Changsatai na·simangko rimchaksotaia ia gitalgipa angni video-na. Ian kal·anggimin nambalna baita roro ong·ena. Ian first round-de ian 69 kal·jok, second-de ian 09 kal·jokbamo. Da·ode first-oba second-oba direct-de success ong·na man·jajok. Indakemina da·ode ian house-de na·songna angni on·ata donga. 1 aro 6 mo, house-de success ong·na man·jok. Da·ode direct-de success ong·na man·jajok maina ian 67. Da·ode 2 up ka·emona ian 69 kal·atajokmo. Ian direct-de anga success ong·ata, na·songna man·jajokmo. Indakemina da·ode knalni tarikara ong·jok ian 8 ja 8, 2025-mo. Da·ode ia 8 tarikni kal·na nanggipa nambalara baita ong·skaengana, da·o joljol niaibomo. Da·ode iano angni hisape man·ani gitade baita ong·skaengana. House-de 8, house-de ong·jok ian baita ga·skaengana, 8 aro 3 ga·akenga house ne. Da·ode ending-ara baita ga·skaengana. Ending-de angni hisapeming man·ani gitade iachi 0 aro 5 ga·akenga ending ne. Sorry ne, 0 aro 5 ong·ja. 7 aro 2 mo, ia minggni ga·akenga. Da·ode ia house aro ending-niko kal·engon badiako mai dake kal·na nanggenna. Ian 87 aro 82 iako na·song hit ka·bo ne. Knalde 87 aro 82 iako na·song hit ka·bo. Meligenchim ong·ode na·songni target-ming ba ang target-ming apsangenchim ong·ode, meligenchim ong·ode ra·atbo iano, na·songni hisapenio melijawa gita dake nikgenchim ong·ode kal·nabe ne. Maina anga mijalo sa namjani a·selo aro soldirang man·ani a·selo na·songna rongtale aganatna man·jamo. Indakemina jerangan house aro ending kal·na sikenga na·song kal·na man·gen. Salantian success ong·enga. House ending kal·na gong·janamo manderang direct-kosa am·batokaia. Direct-de neng·kalatrakaia ne. Uni gimin na·song ra·engon jerangan house aro ending kal·na gong·enga uarangde contact ka·na man·gen. Dakgipa house aro ending ra·gijagiparangde contact ka·nabemo. Indakemina da·ode an·ching joljol niangaina. Ian first round baita kal·engana, first round kal·anggiminde ian baita 69 aro 09-bamo. Da·ode na·song iako kal·ate nibo baita roro ong·skaengana. Da·ode na·songna anga joljol ian hit number-ko on·atgen, 81 aro iachirang ong·jok ian 12 aro iachirang ong·jok ian 28 ne. Iako ulta pulta dake kal·bo, meligenchim ong·ode, ian melijagenchim ong·ode na·song kal·atnabe ne. Iade na·songni jakosa pangsaka, kal·oba na·song, kal·jaoba na·songmo. Iakode darangba draina man·ja aro draiba namgni dongja. Indakemina da·ode indake ultae kal·bomo. Meligenchim ong·ode. Na·songara ia minggittamnikora badiako na·song target ong·e nikenga. 81-koma, ba 21-koma, ba 82, 28-komo. Ianiko na·songni jumang aro na·songni target-ming meligipako na·song mingsa jekoba ra·eba kal·bo ne. Kal·aniba chance dongenga, angade namkale nikenga knaldemo. Ian angni hisape man·ani gitade haida kal·pilaniba chance donge nikenga. Indakemina da·ode joljol na·songna on·ata nok. Ian baita roro ong·skaengana. Bang·dam jamo, sorry ne. Ian 96 aro iachirang ong·jok ian 76 aro iachirang ong·jok ian 71. Ia minggittamko na·songna ra·baenga. Meligenchim ong·ode na·song ia minggittamniko mingsako select ka·e kal·bo. 96 nambatengama, 76-ma, ba 71. Ianiko na·song badiako target ong·e nikenga. Na·songni jumang aro target-ming meligipako na·song ianiko basee kal·atbo. Iano na·songni jumang baksa aro target baksa melijagenchim ong·ode na·song kal·nabe ne. Da·alo anga na·songna bang·kale on·atna miksongenga. Iano knalo duni success ong·ja anga na·songna minggittam ba mingbri upload ka·atagenokmo. House ong·ora house ge·sa mangmang, ending ong·ora ending ge·sa mangmang dake anga na·songna upload ka·gen ne knalo ne. Mo. Indakemina da·ode joljol na·songna ra·baenggipa nambalara baita ong·skaengana. Indakemina na·song jerangan gital ong·e sokbaenga, na·song namnikgenchim ong·ode, kal·na sikgenchim ong·ode, na·song house aro ending-o jun ka·eming kal·na man·gen, guti mingpraksan on·aigen, katana 8 house ong·gen, 8 house-ko on·ataigen. Ian ini damara bang·jasan, 199 mangmangsan mo. Iako na·song jasana gameming na·song kal·na sikgenchim ong·ode kal·na man·gen. Ian kal·jaode kal·jamo. Darangba drainaba man·ja, aro draiba namgni dongja. Ian na·songni kusisa ne. Indakemina jerangan house aro ending-ko na·song kal·na gong·jaenga, uarangna guti minggittamna ian 599-ko na·song jerangan jun ka·na sikenga ka·bo ne. Jun batanosane angna personal contact ka·nabe. Personal contact ka·genchim ong·ode ian jasana 1000 nanggen. House aro ending mo. Uni gimin na·song jerangan jun ka·na sikenga, iako jun ka·bo ne, jun batano ne. Join ka·bo, jeran kusi ong·a, kusi ong·pagiparang kosa garatenga, kusi ong·pagijakbade kal·gijaba donangaibo mo. Indimina na·sona bang·e on·atjawa, bang·gija on·ataigen. Ian na·sonara a·baenggipa nambarara baitara ong·skaengana. 86 aro ia chirang ong·jok ian 89 aro ia chirang ong·jok ian baita ga·akengana. 85. Iako na·song meligenchim ong·ode kal·atbo, ian melijagenchim ong·ode kal·gijaba donangaibo mo. Ian da·alni knalni kal·na nangenggipa nambarang. Degimina iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantiko jakkalna pilakon mitela, pilaknan. Bye bye.